Avant la ruine, le cœur de l'homme s'élève. Proverbe chapitre 18, verset 12. Il y a un vieux proverbe populaire qui dit que les événements à venir projettent leurs ombres devant eux. L'homme sage nous enseigne qu'un cœur arrogant est le prélude prophétique du mal. L'orgueil est le signe aussi certain de la destruction que le changement du mercure dans le baromètre est le signe certain de la pluie, et il est encore plus infaillible. Quand les hommes sont devenus fiers et arrogants, la destruction les a toujours frappés. Laissons le cœur brisé de David nous montrer que la gloire de l'homme est éclipsée lorsqu'il se vante de sa propre grandeur. Voyez Nebuchadnezzar, le puissant bâtisseur de Babylone, rampant sur le sol, mangeant de l'herbe comme les bœufs, jusqu'à ce que ses ongles aient poussé comme des griffes d'oiseaux et ses cheveux comme les plumes de l'aigle. L'orgueil transforme le fanfaron en animal sauvage, comme auparavant il transforma un ange en diable. Dieu hait les regards hautains et ne manque jamais de les abaisser. Toutes les flèches de Dieu sont dirigées sur les cœurs fiers. Ô chrétien, est-ce que ton cœur est arrogant? Car l'orgueil peut entrer dans le cœur du chrétien aussi bien que dans celui du pécheur. Il peut l'amener à rêver, à croire qu'il est riche en biens matériels, qu'il n'a besoin de rien. Est-ce que vous vous glorifiez de vos grâces et de vos talents? Êtes-vous fier de vous-même parce que vous avez montré des dispositions saintes et eu des expériences agréables? Notez-le, il y a une destruction qui viendra sur vous également. Ces champs de coquelicots de vanité vont être arrachés à la racine. Ces fleurs vont dépérir, s'étioler dans la chaleur ardente. Et votre autosuffisance deviendra comme la paille sur le tas de fumier. Si nous oublions de vivre au pied de la croix dans la plus profonde humilité d'esprit, Dieu n'oubliera pas de nous corriger avec son bâton. Une destruction non pas de votre âme, mais de vos joies, de vos conforts et de votre fierté viendra sur vous, ô croyants excessivement exaltés. Pour cette raison que celui qui se glorifie dans le Seigneur.